السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Mi ara d-iṭal ayetma yiwen lḥal n ddunit, ẓriɣ deg dders iɛeddan ayetma, nniɣ ddunit-agi ur teswa ara taqecwalt ɣur Rebbi جل جلاله. ولو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة، كما قال عليه الصلاة والسلام، ما سقى الكافر منها شربة ماء. Lukan ddunit-agi ayetma tesɛa azal d ccan d lqima ɣur Rebbi lɛalamin, azal ifer n tizit. Ini-ak lukan Rebbi lɛalamin iḥeṛṛem lkafer tiqqit n waman. Lukan tiqqit n waman, lukan ur s-d-ifki ara i lkafer. Walakin ayetma, ddunit ur teswa ara ɣur Rebbi. Ddunit yettefk-itt i lɛibad merra. Ddunit ayetma, yettefk-itt i lɛibad merra, yettefk-itt i lkafer, yettefk-itt i lmumen, yettefk-itt i lmucrik, yettefk-itt i lfasiq. Teswa ara ɣur Rebbi lɛalamin. Asmi ara ad nwali ayetma, ddunit-agi ad neṭṭal akka ɣur-s akka cwiya akka-yi, ad nessali-t, ad nessaṭer-it, ad nmeyyez-it mliḥ, ad nwali belǧaneb ayetma, wellah, tessexlaɛ cwiya. Ḥaqiqatan, yeɛni, mi ara d-nettwali tamɛict n lɛibad, yeɛni, lḥal-nsen akka-yi, wellah, tessexlaɛ cwiya. Asmi ara d-naf ayetma, lɛibad ayetma mxalafen deg ddunit-agi, kul yiwen d acu i d lḥal-is. Kul yiwen d acu i d lḥal-is. Asmi ara d-naf ayetma, yiwen i yellan d amerkanti, yefka-yas-d Rebbi, yessewseɛ-d Rebbi lɛalamin di rrezq-ines. Yefka-yas-d Rebbi, yessekfa-t Rebbi, yeɛni, lḥemdulillah, labas bih, acu i t-ixuṣṣ. Mi ara d-neṭṭal ar lǧaneb yiṭen, xilla n waytmaten-nneɣ i yellan msakin d imeɣban, yeɛni d lfuqara, d iẓawaliyen, yellan msakin ur ttafen ara d acu ara ččen, ur ttafen ara d acu ara lsen. Ma yella iɣelli-d amuṭi, leḥlil fell-as, ur ittaf ara meskin d acu ara d-isew, d acu ara d-iswani. Mi ara d-neṭṭal deg lǧaneb-agi n lfaqir-agi, nnaḍra-nni amek i t-id-iṭṭalay umerkanti, إلا من رحم ربك، نظرة احتقار وازدراء وتكبر. Asmi ara d-neṭṭal lḥal, mi ara d-yili yiwen d aṣḥiḥ deg ṣṣeḥḥa-ines, yefka-yas-d Rebbi ṣṣeḥḥa, nniɛma n ṣṣeḥḥa. وما أدراك ما نعمة الصحة, قال النبي عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Asmi ara d-neṭṭal yefka-yas-d Rebbi ṣṣeḥḥa-ines akka, yeqwa, yeǧhed. Yeǧhed من كل الجهات، yeɛni, lḥemdulillah, acu i t-yewwi? Iteddu f iḍarren-is, isekked s allen-is, yettxemmim s uqerruy-is, yessexdam ifassen-is, itett bya, ur yettwaqraḥ ara, iggan, yeɛni, subḥan Allah, نعمة ما بها من نعمة. Akken i ɣ-d-iqqar Nnbi عليه الصلاة والسلام في حديث anda i d-yenna, mi ara d-ikker yiwen leɛca ad igen, wa d-ikker ṣṣbeḥ, wa ad yili deg laman, wa ad yili deg ṣṣeḥḥa-ines. Yenna-yi-d wayi, yenna-yi-d wayi, ɣur-i d lmalik, imlek ddunit. Imlek ddunit. وحقيقة. Walakin mi ara d-neṭṭal kra n waytmaten-nneɣ msakin, tiṭ meskin yečča seg ṣṣeḥḥa-ines. ur yeǧhid ara, ur iqwa ara, ḍɛif, سواء ḍɛef yellan ḍɛef lǧasad, ḍɛef lbinya, mačči seg ṣṣeḥḥa-ines, aw ḍɛef, yeɛni, meqqer deg leɛmer, tɣelb-it, teǧǧa-t ṣṣeḥḥa-ines. Tmer ad neṭṭal ayetma ɣer ḍḍuɛafa akka-yi, u ad neṭṭal nettwali ayetmaten-nneɣ yellan, yefka-yasen-d Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Amek i ṭṭalayen ar watmaten-nsen, lmerḍa neɣ ḍḍuɛafa? Tettafeḍ نظرة احتقار كذلك وتكبر وازدراء وتجبر إلا من رحم الله. Anagar win i yerḥem Ṛebbi. Ḍḍeɛf, ḍḍeɛf ayetma, illa ḍḍeɛf lǧah. Mi ara d-yili yiwen, yefka-yas-d Ṛebbi akken i s-qqaren quwwat lǧah. Wayeḍ-nni yefka-yas-d Ṛebbi ḍɛef lǧah. Yiwen yefka-yas-d Ṛebbi quwwat lǧah, yeɛni yesɛa tamusni, yesɛa ccan ɣur Ṛebbi, ɣur lɛibad. Yesɛa ccan ɣur lɛibad. Ssnen-t lɛibad, ḍerrat ad iruḥ ad iqḍu lecɣalat-is. Ssnen lɛibad, yesɛa tamusni, wi s-qqaren yesɛa ccan. Yesɛa lǧah, quwwat lǧah, wayeḍ-nni meskin meɣbun, d ameɣbun meskin. Ḍerrat ad iruḥ tiwwura belɛent fell-as. Kifac a jamaɛa? Ḍerrat ad iruḥ tiwwura belɛent fell-as. Iwacu? لا حول له ولا قوة. Lɛibad merra ur sexdimen ara ccan. Lɛibad merra ur sɛan ara ccan, ur sexdimen ara ccan, ur sexdimen ara lqima. Walakin muqabil, mi ara d-neṭṭaleɛ kra n waytmaten-nneɣ, tettafeḍ lɛibad akka mazal, mazal kan, mazal alukan i tessudun di ṭṭarn-is. Mazal alukan i tessudun di ṭṭarn-is. Iwacu? Yesɛa lǧah, ya imma deg tedrimt, yesɛa idrimen, bab n cci, bab n tedrimt. Wagi deg lɣaleb, كما قال الشاعر: رأيت الناس قد مالوا إلى ما عنده المال، ومن لا عنده المال فإن الناس عنه قد مالوا. U mazal, mazal, mi ara d-neldi ayetma tiwwura akka, ad nwali lḥal waytmaten-nneɣ yellan msaken nḥafen, من الضعفاء والفقراء، المساكين، اليتامى، المطلقات، الأرامل، المحتاجين، المعوزين, yellan yeɛni msaken nḥafen mliḥ ayetma deg ddunit-agi. Fa ttafeḍ lmujtamaɛ ṭṭalaya ɣur-sen نظرة احتقار وتكبر, anagar win i yerḥem Ṛebbi. Ssayi ayetma, dders n wass-ayi, ad d-neṭṭal cwiya الضعفاء، الفقراء، المساكين. Mačči ad neṭṭal ɣur-sen من جهة المادة، على أساس أنهم الضعفاء، على أساس أنهم الفقراء، neɣ على أساس أنهم المساكين. La, mačči d akka annect-nni. وإنما tella yiwet n lmiza. Tella yiwet n lmiza. Annu yettafk-itt Ṛebbi i win i yebɣa. Yettafk-itt Ṛebbi i win i yebɣa. Wa amseɛd-is, rrbeḥ-is, winna yellan yefka-yas Ṛebbi lfeḍl-agi. Li'annu ayetma, lmizan ɣur Ṛebbi. Mačči d winna yellan yefka-yas Ṛebbi ṣṣeḥḥa, yefka-yas Ṛebbi zzin, yefka-yas Ṛebbi lqedd, yefka-yas Ṛebbi idrimen, yefka-yas Ṛebbi lqewwa, yefka-yas Ṛebbi ayen balak ur d-yettmajin ara lɛebd. Yefka-yas Ṛebbi ṭumubilat, yefka-yas Ṛebbi ixxamen, yefka-yas, yefka-yas. Wagi mačči d lmizan ɣur Ṛebbi. Walakin di ṣṣenf-agi, di ṣṣenf-agi, إلا من رحم الله، إلا من رحم الله. Tittɣet xilla n waytmaten-nneɣ ur sen-ifki ara Ṛebbi yiwet n lḥaǧa i yellan d lemxeyra ɣur-s. وهو أنهم لم يفضلوا عنده. Ur sɛan ara lqima ɣur Ṛebbi جل جلاله. كم من الناس، xilla n lɛibad, sɛan lmanzila yellan ɛlayen ɣur lɛibad, sɛan ccan ɣur lɛibad, ttqadaren-ten lɛibad, lɛibad ṭṭalayen ɣur-sen s nneḍra yellan ɛlayen, لأنه d bab lflani, d mmi-s n lflani, إلى آخر، إلى آخر ذلك. لأنه nekni tura aytma nettazzal s ddunit, d ddunit i d lmizan. D ddunit i d lmizan, ayen i tesɛiḍ i teswiḍ. Ayen i tesɛiḍ i teswiḍ. Walakin Ṛebbi xaṭi. Ṛebbi جل جلاله xaṭi. Wa innama ayen i tesɛiḍ d liman, d ttaqwa, d lxuf n Ṛebbi deg wul-ik i teswiḍ ɣur Ṛebbi. ولهذا Ṛebbi yenna-yas i Nnbi عليه الصلاة والسلام: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Dders wis sin d lfeḍl n ḍḍuɛafa, d lmasakin, d lfuqara, ɣur Ṛebbi جل جلاله. Mačči من ناحية lmadda, ṣṣeḥḥa, idrimen, la, أبدا. من ناحية d acu i sɛan d liman, d ttaqwa, d lxuf n Ṛebbi deg wulawen-nsen. A lukan ad neɛlem aytma d acu i sɛan d lfeḍl ɣur Ṛebbi جل جلاله, a lukan ad neḥṣu aytma, ahat, ahat, Ṛebbi سبحانه وتعالى ad ibɣu ad isenger lqum, ad ibɣu ad isehlek lqum, lumma, ad ibɣu ad isehlek tamurt, walakin mi ara d-iṭṭal Ṛebbi ɣer leflani, leflani, yellan meskin, لا حول له ولا قوة, d ḍḍɛif, walakin ad t-id-tafeḍ d amezwar ɣer ṣṣef lewwel, yettbekkir ɣer ṣṣef lewwel, yettdekkir Ṛebbi, iɛebbed Ṛebbi, iṭuɛ Ṛebbi, yettṣebbiḥ Ṛebbi. A lukan ur d-iṭṭalay ara Ṛebbi ɣer wid-agi, balak ad isenger tamurt-nni. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. Anɛam ay aytma, jamais ad tḥeqreḍ ḍḍɛif, d lfaqir, d lmiskin, jamais ad t-tḥeqreḍ. Li'annu ahat wayyi yesɛa ccan ɣur Ṛebbi axir-ik, axir-ik, axir n wayyi. Anɛam ay aytma, nessen lɛibad, wallahi ay aytma, nessen lɛibad, axir balak ad wala ad t-id-teẓreḍ, balak ad tṣeddiq xilla, balak ad t-id-tɛiwen xilla, balak ad yettban-d di ḍḍahir. والله حسيبه. Yesɛa ccan ɣur lɛibad, yesɛa, yeɛni, akken i s-qqaren, lmakana mermuqa, walakin ḍḍɛif meskin ur yettwassen ara meskin ɣur lɛibad. Meɛruf-it ara aṣlan. Walakin ad t-id-tafeḍ ɣur Ṛebbi جل جلاله yesɛa ccan axir n wayetni merra. في عهد aytma على ما أظن الحسن البصري أو عبد الله بن مبارك, ad t-yerḥem Ṛebbi, yerḍa Ṛebbi fell-asen. Ɛeddan deg yiwen useggas aytma, سنة الجفاف والقحط. Ibtali-ten Ṛebbi s yiwen useggas ulac lehwa, ulac aman. Ad ɛeddin ad ẓallen ṣṣalat n listisqa, ulac. Ulac. Yenna-yak, على ما أظن, akken i cfiɣ d Lḥasan Lbaṣri, neɣ Ɛebdullah ben Mubarak, lɛulama, zzuhad, subḥan Allah, ayen isem-is tefkiḍ drus. Yenna-yak, kecmeɣ ɣer أحد المساجد, yenna-yak, kecmeɣ ɣer أحد المساجد, yenna-yak, ufiɣ ɛebd aswad, d lɛebd, d esclave, d aberkan, ideɛɛu Ṛebbi i wakken ad d-yazzel s ṛṛeḥma-is lehwa. Yenna-yak, wallahi, anagar ifuk dduɛa-ines, lehwa teɣli-d. Yenna-yak tebɛeɣ-t, bɣiɣ ad ɛelmeɣ anda i yezdeɣ. Anda i yezdeɣ, d acu i d ssebba i wakken istajab-as-d Ṛebbi dduɛa-ines. Yenna-yak mi t-tebɛeɣ, ufiɣ-d amkan anda i yezdeɣ. Yenna-yak leḥqeɣ ɣer ssayed-ines. Yenna-yas bɣiɣ ad t-aɣeɣ ɣur-i, ad yeqqel d lɛabid ɣur-i. Yenna-yak uɣiɣ-t. Yenna-yak asmi i t-uɣiɣ, nekk ttɛassaɣ-t, ad iẓer d acu ixeddem, yeffeɣ. Yenna-as ur s-d-yenna lɛebd-nni, yenna-as ma yella tuɣiḍ-iyi bac ad k-xedmeɣ, xedmeɣ ɣur-k d axeddam, neɣ bac kan ay tettɛassaḍ, d acu i xeddmeɣ? Yenna-as akka annect-a i yi-yarew Ṛebbi. Akka annect-a i yi-yarew Ṛebbi. Yenna-yas bɣiɣ ad ɛelmeɣ kan, yeɛni, yenna-yas walaɣ teẓriḍ netta iɛlem deg lǧameɛ tedɛiḍ, istajab-ak-d Ṛebbi dduɛa-inek. Fa yenna-yas tura ma yella ur tettgireḍ iman-ik yarew Ṛebbi. Wayi tura atan tebɣiḍ ad tgireḍ iman-ik yarew Ṛebbi, tebɣiḍ ad tɛelmeḍ d acu i yellan deg sser yarew Ṛebbi. Yenna-yas tura ma yella d akka annect-a i tuɣiḍ, wayi ḥaǧa uxra. Tura ma yella tuɣiḍ-iyi bac ad k-xedmeɣ ila axirihi, dinna ḥaǧa uxra. Iserreḥ-it d aḥur fi sabilillah. Iserreḥ-it d aḥur fi sabilillah. Ccahid umeslay, annu Ṛebbi iṭṭaleb-d lɛebd-agi, ɛebd laysa bisayyid, ma d esclave. Wa aswad lbacra, lɛebd yellan mačči d amellal, mačči d, akken i s-qqaren, les yeux verts, mačči d ccɛer-is d awraɣ, mačči aswad, ɛebd aswad. Walakin iṭṭaleb Ṛebbi ɣer ɣur-s d ayen yellan deg wul-is. Ṛebbi jalla jalaluhu yenna-yas i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, laya-yi tenzel-d acraf Qurayc. Acraf Qurayc, wid yellan sɛan makana mermuqa, yeɛni d asyad Qurayc. Iḥreṣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam wakken ad kecmen ar Lislam. Nekni ɣaliban s imselmen akka i nettabaɛ. Akka s imselmen, ɣalib akka, akka i nemmug. Ma yella yesla lɛebd yellan d ḍḍaɛif meskin, ur yettwassen ara, mi yekcem dar Lislam, ur s-nxeddem ara ccan. Ur s-nxeddem ara ccan, yekcem dar Lislam, yekcem dar Lislam, xlaṣ. Walakin lukan ad nsel ajwar leflani ikcem dar Lislam. Menwa i d-ikecmen ar Lislam? Waqil ikcem dar Lislam, menwa? Cristiano Ronaldo. Yelsa aqendur, neẓra-t ar winna ikcem dar Lislam, lmujtamaɛ merra ifreḥ, ikcem dar Lislam. Netta bin qil waqil. Balak, ahat ikcem-d, tettaɣ l'umma merra tectaɣel zzi-s. Iwacu? Li'annu d lɛebd yellan mechur ɛalamiyan. Lukan ad nsel ɣef aɣennay leflani deg l'Europe, ikcem dar Lislam, l'umma merra htemmen zzi-s. Ikcem dar Lislam, nebɣa ad ikcem ar Lislam, d ṣṣeḥ. Nebɣa ad ikcem ar Lislam, walakin mačči ɣer ddaraǧa-nni. Mačči ɣer ddaraǧa-nni. Li'annu ɣaliban aytma, lmechurin-agi sɛan l'atbaɛ, u l'atbaɛ ttqettiɛen. Mi ara d-yili yiwen, matalan, mechur, yesɛa l'atbaɛ-ines ttḥibbin-t, ɣas ukan mačči d imselmen. Mi ɣas mi ara d-ikcem ar Lislam, larubbama s Lislam-ines ad iأثر fi l'atbaɛ-ines ad d-kecmen ar Lislam. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, akken i yexdem aytma. Yeɛna kra iqerruyen n Qurayc akka, iḥreṣ i wakken ad kecmen ar Lislam, li'annu lukan ad kecmen ar Lislam, ahat balak l'atbaɛ-ines ad kecmen ar Lislam. D acu i s-nnan? Nnan-as, ma tebɣiḍ ad nekcem ar Lislam, neɣ ad neqqim did-k, nuǧalis uka, ilaq leflani, leflani, ḍḍuɛafa, idker-d akka kra n yismawen akka-yi, Selman Lfarisi. Selman Lfarisi, Bilal ben Rabaḥ, Suhayb Rrumi, wigi, l'aɣlabiya-nsen msakin d ḍḍuɛafa, iwacu d iɣriben. Mačči d dderya n tmurt, d iɣriben. Nnan-as, ma tebɣiḍ ad neqqim did-k, ur nebɣi ara ad qqimen wigi, ur nemsawa ara. Ur nemsawa ara, nekk ad qqimeɣ waḥid wigi i yellan kan daraǧa ɛlayen. Naɛam, bɛed. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Nnan-as: "Ma ayen nebɣa, ma ayen tebɣiḍ?" Nnan-as: "Ma ayen tebɣiḍ ad neqqim did-k, leflani, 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 ur d-tserriḥen ara did-nneɣ." Fa yenna-yas Ṛebbi, yenna-yas: "واصبر نفسك مع الذين", d ḍḍuɛafa d ṣṣeḥ, d lfuqara d ṣṣeḥ, d lmasakin d ṣṣeḥ. Yenna-yas: "Walakin ṣebber iman-ik, reyyeḥ, ǧales, ddu, xaleḍ, qqim." Waḥid minhum, waḥid wiyakken i iḍuɛen Ṛebbi, waḥid wiyakken i iḍuɛen Ṛebbi, waḥid wiyakken i yeddan deg ubrid n Ṛebbi. Ama wiyakken i ibeɛden deg ubrid n Ṛebbi, ɣas ukan yesɛa tamkant, ɣas ukan mechuṛ, yesɛa idrimen, winna atan ad k-yawi ɣer wasif. Winna atan ad k-yawi ɣer wasif. Lianna win i yebɛed ɣef ṭṭaɛa Ṛebbi, yebɛed ɣef ddikr Ṛebbi, winna yebɛed f ubrid Ṛebbi, u win i yebɛed ɣef Ṛebbi, yesha Ṛebbi, Ṛebbi ad t-yeshu. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Fa yenna-yas Ṛebbi: "واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه." Qbel laya, yenna-yas Ṛebbi: "Balak, ولا تطرد الذين", balak deg lmajlis-inek tebduḍ ad tesxedmeḍ akken i s-qqaren ttemyiz. Ttemyiz, akken i xeddmen kra n waytmaten-nneɣ, mi ara d-isɣur tameɣra, ad d-iɛreḍ anagar wiyakken i llan mechuṛit, ama iẓawaliyen, lmasakin, ḥnin. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-k ma yella twalaḍ yiwen urgaz akka, إذا كانت وليمة دعي إليها أشرافهم وحرم منها ضعفاؤهم فلا تأتها. Ulac lbaraka ɣer-s. Ma yella tufiḍ lwalima tameɣra, menhu i yeɛreḍ? I yeɛreḍ anagar leflani, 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 ma msakin iẓawaliyen yellan balak ikartiyen-ines, balak lfamilya-ines, balak d leḥbab-is ur ttwaɛerḍen ara. Yenna-yak tameɣra-nni ur ttḥeḍḍer ara, ulac lbaraka ɣer-s. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. U dayen yenna-yas: "واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم." Qqim. Ddu d ḍḍuɛafa. Ddu d ḍḍuɛafa. Ddu d iẓawaliyen. Ddu d iẓawaliyen. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d lyatim. Yettḥibbi igujilen. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d agujil. Yettḥibbi igujilen. Yettḥibbi lmasakin. Yettḥibbi lfuqara. Yettḥibbi ara lmutakabbirin. Yettḥibbi ara win yettkebbiren, win yesseɛlayen iman-is. Abadan. روى الإمام البخاري في صحيحه عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: مر رجل على النبي عليه الصلاة والسلام، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام لرجل جالس عنده، قال: ما رأيك في هذا الرجل؟ Illa Nnbi yeqqim akka deg terbaɛt akka, kra n umdukal-is akka, iɛedda-d yiwen wergaz, yenna-yas yiwen akka yeqqim akka ddaw-as akka, yenna-yas: "Acu ara s-yini deg wergaz-agi?" فقال له: "يا رسول الله، هو من أشرافهم، فحري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع." Yenna-yas: "Ya Rasulullah, wagi d lɛebd yellan yesɛa ccerf, yesɛa lmakana, d lɛebd yellan meɛruf, mechur." Yenna-yas: "Wagi, حري, ma yella ikka-d tawwurt n wexxam, iɛedda i wakken ad ixṭeb, ad s-d-fken imawlan-is, yestahel. Ma yella iṭleb lḥaǧa, icfeɛ, iṭleb lḥaǧa, ay ḥaǧa iṭleb-itt, yesɛa lḥeqq, يلبون طلبته, yestahel-itt." Iwacu? Yesɛa ccerf, yesɛa lmakana, meɛruf i twala lɛibad, yestahel. Iɛedda-d yiwen wergaz, yeṭṭeb, yenna-yas: "D acu ara s-yini, d acu d ṛṛay-ik f waya?" Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, هذا من ضعاف، من فقراء المسلمين." Wagi d aẓawali. فحري إن خطب ألا ينكح، وحري إن شفع ألا يشفع، وإن تكلم لا يسمع. Yenna-yas: "Wagi d iẓawaliyen msakin imeslimen. Ini-as wayeḍ-nni iɛedda isṭebṭeb tawwurt akka n uwekkel, as-d-kken akka yessi-s, ini-as wayeḍ ur tt-istahel ara. Ma yella iɛedda i wakken ad d-icfeɛ f lḥaǧa, ur istahel ara. Ma yella ikker ad ihder, ur yesɛi ara lehḍra, qqim, ur teswiḍ ara. Ini-as Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: فوالله، فوالله لهذا خير عند الله من ملء هذا. Ini-as: Wellah, ɣir wigi ara yesɛa d lxir ɣur Rebbi jalla jalaluh, d xir, wa xir, wa xir, d ayen i yemlek wa, d ayen i yesɛa d cci wa, d ayen i yesɛa d ccerf wa. Li'anna ɣur Rebbi lmizan mačči d lǧah-inek, mačči d lǧah-inek, mačči d idrimen-ik, mačči d ṣṣeḥḥa-inek, mačči d ccerf-inek, mačči d tamusni-inek. Rebbi ur yesɛi ara merra annect-agi, mačči d lmizan annect-a. وإنما أكرمكم عند الله أتقاكم. ولهذا أهل الآخرة، imawlan n laxert, أهل الآخرة, llan sɛan منزلة دنية عند الناس، ur sɛan ara lqima ɣur lɛibad. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أهل الجنة الضعيف المتضعف. الضعيف المتضعف. شو معناتها الضعيف المتضعف؟ Lɛebd yellan من ضعفاء المسلمين، من ضعفاء المسلمين، لا حول له ولا قوة، ur yesɛi ara ccan ɣur lɛibad, walakin ɣur Rebbi yesɛa lmanzila, yesɛa lmakana ɛlayen ɣur Rebbi. Lmutaḍaɛif d lɛebd yellan yesɛa lmanṣib, yesɛa makana, yesɛa manzila, yesɛa lqima. Lḥemdulillah, llan lɛibad am yakaya, ṣṣenf am yakaya, lḥemdulillah, nessen-iten. Nessen-iten, wallahi, ay aytma, mutwaḍiɛin, ma ca Allah. D lɛibad yellan, yeɛni, mutwaḍiɛin, mutwaḍiɛin, yeɛni, Allah ibarek. Yettaf yesɛa lmanṣib, yeɛni, yellan, yesɛa cci, yesɛa labas bih akka, lḥemdulillah, isekfa-t Rebbi, yesɛa manzila, mechurit. Walakin ay aytma, ur t-ittaf ixeddem, ma d ṣṣadaqa, ma d ur s-twafaq ara lɛibad, ur d-ittwali ara iman-is. Ttḥibbi ara ad iwali iman-is, ttḥibbi ara, yeɛni, يشار إليه بالبنان, flan i d-ifkan ameryal n lǧameɛ d flani. Wellah ma tesliḍ. Wellah ma tesliḍ. Menwa i d-ibnan lǧameɛ d flani, wellah ma tesliḍ. Taɛramt ara kan. Ur yettḥibbi ara, ur yettḥibbi ara ad d-iban waḥid lɛibad akka, yeɛni, ɛabd basiṭ jiddan. Am netta am lɛibad, wayi lmutaḍaɛif, maɛa annahu yesɛa makana, yesɛa manṣib, yesɛa manzila, yesɛa ccan, walakin mutaḍaɛif, mutaḍaɛif yessaṭer iman-is ɣer ṭṭabaqa n ḍḍuɛafa, akken yexdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yetteddu d ḍḍuɛafa, d lfuqara, d lmusakin, ma yella iwid ad iɛawen, ad iɛawen, ma yella ad isel i lmacakil-nsen, yezmer anda ara iweǧǧeh, neɣ ad sen-d-ildi akka tawwurt, yezmer akka deg lǧiha-s akka, ad sen-d-ildi ad iɛawen, wala muckil. Wigi menhu-ten? Yenna-d Nnbi: هم من أهل الجنة، الضعيف المتضعف. Lḥadit-agi iqqar-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam zzi-s, ini-ak: احتجت الجنة والنار. Mxaṣamen lǧennet, lḥadit atan deg Ṣaḥiḥ Muslim. احتجت الجنة والنار. Mxaṣamen, mǧadalen, mɣananen lǧennet d tmes. Tekker-d lǧennet, قالت الجنة: علي، nekki, علي الضعفاء والمساكين. فقالت النار: علي المتكبرون أو في المتكبرون المتجبرون. Ini-as nekki, المتكبرون، المتجبرون, wigi علي nekki. فقالت الجنة: nekki علي الضعفاء والمساكين والفقراء. فقضى الله بينهما، حكم الله بينهما. فقال للجنة: إن الجنة هي رحمتي أرحم بها من أشاء. Ini-as lǧennet hiya d ṛṛeḥma-inu, ad ṛeḥmeɣ zzi-s win bɣiɣ. وإن النار هي عذابي أعذب بها من أشاء. فكليكما ملأى. Isem-nwen ad ken-ččareɣ. فكليكما ملأى. قال عليه الصلاة والسلام: قمت على باب الجنة، فإذا عامة من دخلها المساكين، وأهل الجد محبوسون. Yenna-yak: قمت على باب الجنة, beddeɣ deg tewwurt n lǧennet. Uqi ibedd Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg tewwurt n lǧennet? Isra wal Miɛraj. Mi yuli, iwala-yas-d Ṛebbi lǧennet, iwala-yas-d Ṛebbi ǧahennama. Yenna-yak: فوجدت عامة, lketṛa tt-ikecmen, عامة من دخلها أو سابق إليها هم الفقراء والمساكين والضعفاء. Zwaren ar lǧennet. وأهل الجد من أهل الجنة محبوسون. Deg tewwurt n lǧennet ttɛassan, محبوسون. في حديث آخر قال النبي عليه الصلاة والسلام, yettfessir lmefhum n lḥadit-agi: يدخل الجنة الفقراء قبل الأغنياء ب500 سنة. Ad kecmen iẓawaliyen imselmen lǧennet qbel الأغنياء. قال: فأهل الجد محبوسون. Acu ara tfehmeḍ ay aytma dagi? Acu ara tfehmeḍ? Tfehmeḍ annahu Ṛebbi ur d-iṭṭalay ara ma yella tesɛiḍ lmanzila yellan ɛlayen di ddunit, neɣ tesɛiḍ tadrimt, neɣ yefka-k-d Ṛebbi ṣṣeḥḥa, neɣ tesɛiḍ lǧah, iṭṭalay ara merra ɣer wakk annect-agi. وإنما iṭṭalay-d Ṛebbi ɣer liman d ttaqwa d lxuf d ṭṭaɛa d lɛamal i yessezwar i yexdem lɛebd. Wigi d iẓawaliyen, d ḍḍuɛafa, d lfuqara, illa annahu sɛan lfeḍl ɣur Ṛebbi جل جلاله. Naɛam ay aytma. فضل الفقراء والمساكين عند الله جل جلاله. Kecmen ar lǧennet qbel imerkantiyen. وأهل الجد محبوسون, ttɛassan tewwurt. Iwacu? Mazal sɛan akken i d-neqqar nekkni, la douane, ma yella i wid as-nsemmi akka-yi, tella-d lmuḥasaba, wala tkecmeḍ, tella-d lmuḥasaba. أهل الأرباب والأموال, yeqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن ماله، من بينها عن ماله، من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Sɛeddi-t deg la douane. Ma yella i wid as-nsemmi s lɛibara-yi, أهل الجد محبوسون. Sas imi tewwit, tella-d lmuḥasaba. Sas i tewwit idrimen-nni, anda i ten-tefkiḍ. Ma i lɛebd yellan meskin d ameɣbun, lɛebd yellan meskin d ḍḍaɛif, d afaqir, mi ara d-ikker d ṭṭaɛa n Ṛebbi, ayen i s-d-ifka Ṛebbi, d rrezq iḥemmel Ṛebbi, d aya i d-yenna Ṛebbi: والله جعلكم خلائف في الأرض. خلائف في الأرض ورفع بعضكم على بعض أو فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. Nniɣ-d ay aytma, asmi ara ad nṭalɛ lḥal n ddunit-agi, deg lǧiha ay aytma, tessexwaf cwiya, tesseqraḥ, tesseḥzan, u d tayi i d ddunit. Azuḥ ur ittdum zzay-s, wakka d-ixleq Ṛebbi bnadem. لقد خلقنا الإنسان في كبد. في كبد، يعني في مشقة ومشقة. Deg asmi i t-id-ifka Ṛebbi ɣer ddunit, am idin d lmamat-ines, ulac ṛṛaḥa. Ulac ṛṛaḥa. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Walakin ṛṛaḥa anda ara tt-yaf? Ṛṛaḥa ad tt-yaf deg laxert. Ḍḍuɛafa-agi i d-nniɣ ay aytma, d lmasakin-agi i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: إنما تنصرون بضعفائكم ومساكينكم. Nniɣ-d ay aytma, ahat rubbama ad d-iṭṭel Ṛebbi, balak ahat lqum yellan fesden, balak ahat lqum yellan yeṭɣa, balak ahat lqum yellan yestahel Ṛebbi ad iɛdel, Walakin mi ara d-iṭṭal Ṛebbi ɣer ḍḍuɛafa-agi, di ccibat n lmuslim, win yellan ccɛer-is, tamart-is tcab di lislam, yessen lqima n Ṛebbi, yessen acu i d ṭṭaɛa n Ṛebbi, yettazdeg ɣer lǧameɛ, iɛebbed Ṛebbi. Di lmuqabil, mi ara d-nwali ccabab merra, balak anda ihdu Ṛebbi ɣer ɛni iberdan-nsen, walakin mi ara d-iṭṭal Ṛebbi ɣer ḍḍuɛafa-agi, ahat balak ad ixir lḥal. Ahat balak ad irfeɛ lɣaḍab-is d ssaxaṭ-ines fell-aneɣ. ولهذا aytma, فضل الضعفاء، فضل الضعفاء والفقراء والمساكين, wigi aytma, إياكم ad neḥqer yiwen. إياكم ad neḥqer yiwen. وأي كان احتقر أخاه أو عاره أو عيبه في أي، سواء عيب خلقي، ضعف خلقي، lɛebd yellan matalan handicapé, handicapé matalan, عيب خلقي, neɣ عيب صحي, lɛebd yellan ur yesɛi ara ṣṣeḥḥa, ur s-d-yefki ara Ṛebbi ṣṣeḥḥa-ines, ṣṣeḥḥa, neɣ d lɛebd yellan d aẓawali, d ameɣbun, ad tɛeddiḍ ad t-id-tḥeqreḍ, wa ad t-id-tɛayreḍ, إلا ابتلاك الله بما عيرته. Illa wa k-ibtali Ṛebbi s wayen i t-id-tɛayreḍ, s wayen i testehzaḍ fell-as, s wayen i thedreḍ fell-as. فالضعفاء والمساكين والفقراء, d wigi i yellan Nnabi عليه الصلاة والسلام iḍewwir gar-asen. Selman Lfarisi, Bilal ben Rabaḥ, Suhayb Ṛṛumi, xilla n ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen. Ǧǧan tamurt-nsen, ǧǧan lahl-nsen, ǧǧan lfamilya-nsen, kecmen-d ar Lislam, hujren-d ɣur Nnbi صلى الله عليه وسلم. Aḥedd ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, stehzan fell-asen. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, ini-as: إن كنتم، أو أبو بكر الصديق، إن لم تخني الذاكرة، إن كنتم قد أغضبته فقد أغضبتم الله. Llan yiwen lmajlis. Ḥit Selman Lfarisi, tessnem qissa Selman Lfarisi, Bilal ben Rabaḥ, Suhayb Ṛṛumi, waḥed بعض الضعفاء من المسلمين, ini-as: ma yella tesfeqɛem wigi, ad ten-tesfeqɛem Ṛebbi. D Nnbi i sen-d-yennan akka: إن كنتم أغضبتهم فقد أغضبتم الله. Yekker-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, kra n ṣṣaḥaba qqlen armi d ɣur-s. Nnan-as: يا إخواني، يا إخوتاه, ay aytma, ahat balak imeslayen-agi yellan zdi, ahat nesfeqɛ-iken. Nnan-as: حاشا لله, xaṭi. Nnan-as: xaṭi, ur ɣ-tessefqɛeḍ ara. فإن كنتم أغضبتم الفقراء وأغضبتم المساكين, illan ddan deg ṭṭaɛa n Ṛebbi, فقد أغضبتم الله. هذا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idan aytma, ḍḍuɛafa-agi d lmasakin-agi, xaṣṣatan wigi yellan meqqrin akka deg leɛmer akka, d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لم يعرف قدر كبيرنا أو يحترم كبيرنا. Wigi yellan ur ttqadaren ara imeqqranen, wigi yellan ur ttqadaren ara wigi yellan caben. Tura ccabab-nneɣ tura, إلا من رحم الله. إلا من رحم الله. Ad terkeb deg furgu, ad d-ikcem lɛebd yellan ur yezmir ara ad ibedd, jamais ad s-d-ikker i wakken ad iqqim. نفسي نفسي. نفسي نفسي. وقس على ذلك. Ad iɛeddi ḍḍaɛif yellan meskin akka, ibat akka iḥimel, ur yezmir ara ad t-irfed, yiwen yezmir akka ad s-d-ikkes akka deg ufus-is akka, ad s-d-irfed, ad t-iɛawen. إلا من رحم ربك. Idan aytma, wagi ilaq ad d-iqqel deg lmujtamaɛ. خلق الاحترام والتقدير، ضعفاء، فقراء، المساكين. Mi ara d-iqqel lxir-agi deg lmujtamaɛ, imir ara aɣ-irḥem Ṛebbi, imir ad yili d lmujtamaɛ yellan فيه الوئام، ويسود فيه العدل، وتسود فيه الأخوة والمحبة. Akken i llan aytma zik lejdud-nneɣ, akka i ɛacen. Wayi irfed wa, wayi iseṭṭel wa, wayi iɛawen wa, ɣas ukan ur ttɛicen ara akken i s-qqaren, akken i nettɛic tura nekni deg lweqt-nneɣ tura deg rrafahiya, ḥaqiqatan. Walakin wayi irfed wa, wa iɛawen wa, kul yiwen wayen i yezmer. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يردنا إلى دينه ردا جميلا. أكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستسمحكم على الإطالة.